Wai mai ia. E watu se fola. Le ai. Ea, au mai la tau singa tama. Le ai. Ea atama, tulu pa o se mo mau. Oi kiki o awakonga o le ai, le ai. Ea la tama, la ese me ke manga oi. Fale o ke le lunga le lima fa se fulua mo.
Samoai, suluia le pelu ilo na whamoenga maolo le matau i o whaiva lo fia au. Ai nofo maia, mapu maia se o tātou whana le o le vātea tea. Se i sula le anga le leo lo tātou mata i sau, a wāwa te tau maunu mea lea mo i tātou. O maia o le a tātou tāpua i atu i le atua. I au tau pe pese atu i le alii i le pese fau, le lalolangi o mai, i au tau pe pese atu i le alii. I au tau tau atu lona mamalu inu ese, ma ona va venga i nuu malava. I le suafa mamalu o le atua le tama, le alo male anganga pa ia. Amen. O le a tātou vi atu i le atua i lona vi inga. Ia whatasi le alii ma outou. Folanga o le tala le lei ma le evangelia mātaio. Mātaio lona mta upu e se furu ma le valu. Fola le fai upu e se furu ma le lua, fa awau le se furu ma le fa. O le matua, e le fina ngalo le atua ia whano se tasi o i lato nei e whātau waa. Peni a wha o tau, ai se tangata o iai mā moe se lau. A whai e se le tasi, na te le tu ua ea le iwa ngā fulu ma le iwa i maunga. Ai alu o ia e sa ili le na se. A whai foi na te maua, e moni o te whai atu ia te o tau. E tele lona oli i lea, ai titi le iwa ngā fulu ma le iwa e le i se. Whaapea lo o tau ta maa o i le langi. E le fina ngalo ina ia whano se tasi o i lātou nei, e whaatau waa. O le tala le lei a le alii. Au o mawhauwhaunga a whale nganga o le ne yaso o me le awhionga pa ia le atua. E tā ua oe, e tā ua au, e tā ua i tātou uma i le atua.
E tāua oe māu, e tāua le tangata i le atua. O le fesili, a whai e tāua i tātou i le atua. E whawhewhea o na tātou tali atu i lea whātāua wa au mai e le atua mo i tātou. Pai mai le alanga leo le sili. All Christian recognized your dignity. Oe le nā le tangata kerisiano, oe le nā le tangata whātuatua. Whātāua, lou pa ia anga, lou mamalu, lou tamali anga. O whea a mai ai lea pa ia anga. O whea au mai ai a mamalu. Au whea na maua mai ai le tamali anga lea o le tangata. What is the root of human dignity? Lea e tala noa manino ai le Catechism of the Catholic Church. Whai mai le talatalanga. The dignity of the human person is rooted from our creation in image and likeness of God. O le pa ia anga le nā ma le tamali, anga le nā o le tangata nā mai lava i le fuafuanga le atua. Na fuafua whapitoa ai e le atua le tangata e a vea ma ona whātusa pa ia o ona fōlinga. Ia fōlinga le tangata ia te ia. Le pa ia anga le nā le tau manuao ai pepe sangato leo le sili. Tau tua nā le tamali anga. Tau tua nā le pa ia anga. Recognized your dignity. Le mea le nā e tā ua ai le atua le tangata. Le mea le nā e apo ai e le atua le tangata. E tutusa uma tangata i le atua, po le a lava le tua i ngā soifuanga e soifua maola ai le tangata. Pe taua loa, pe le taua loa. Pe tamaua inga, pe mativa. E tutusa tangata uma i le atua. Whaalongo i le wala au o le aso le nei ma le whi au ma le evangelia. Mai ai le whātaotoa Jesu. Ua toa le leo ma moe le lei le iwa se fulu ma le iwa o ma moe. Ai alu e sa ili le tasi ua le iloa. Ua se. Ua ese mai le lafu ma moe. E le ngata ina sa ili ma sue ina ia maua. Ai whai mai a maua ua sili atu lona oli. I le tasi lea. Nai lo le iwa se fulu ma le iwa e le ise. O le tō whama maolea le atua e tā ua i a te ia le tangata. E tā ua i oe, tā ua i au. E tā ua i tātou uma. Le anga o lona whaatusa pa ia. Na ia whausia whapitoa mai mea uma o le fuafuanga. E ala i ona fōlinga. I oe le nuu o le atua. O le mafua anga lea na fio mai a Jesu i le lalolanga. O le tāua o le tangata i le atua. Sei toi whaafo i le tangata i le atua. Sei toi ave ese le ila o le tangata ona o le angasala. Le whai mai ai le mori mau. Ale apostolo Ioane. Wawa whapea lava o na alo whamai o le atua i le lalolangi. Wa ia au mai ai lo na alo pele e toa tasi. O le mea e pele i le atua e a pele pelea i le atua o lo na alo. Ai wa ia au mai e whai tau langa ai mo le tangata. Ai sea, i auane i whano. I auane i whano se toa tasi. O e whaatua i a te ia. A ia maua uma le ola e whaavavau. O le whina ngalo le nao le atua mo i tātou. Tātou iai le nei vai tau sanga o le ate vetu whaatalitali. A whaiwa ma mao tele la tātou sāwalinga ma le alii, fōi mai. O lo sa ili e sū i a te oe. A whaiwa lilo i a te oe le alofa o le atua, ma lilo i lauwa ai le atua,
I le taimi o lau soifuanga ma lo ola e maise le taimi o tapo inga. Fo I mai I le li. Fo I mai. Pai mai le fe au tau mamoli a Yesu I a Faustina. O lau nofo ai le kapena kulo. O hao le tupu o le angalofa. O te sauni e sa atu kalasia mo lau whanau whatuatu. O lo whatali pea Yesu mo I tato. O lo wala au pea Yesu mo I tato. Fo I mai I leli. A o se tape nanga sili lea. Mole nei vai tau sanga tātou te whātali tali. E whaama malu le soifua mai o lo tātou mesia. E anoa. Le vai tau sanga o le ate vetu. Wala au. Whātāua. Laupa ia anga mai le atua. Amen. O le a tātou I atu I le atua I lona vi inga. Se o tātou te talo. Whamanuina lo suafa siri ese lo mātou tama. A wā o e lava e ou mea umalava I le langi lunga a toa malalo nei. O loa lofa fo'i ua mātou taunu umaiai le māsina muli mule o le nei tausanga. Ia vi ia lava la ua fio e whaavavau. Whaamawalalo I o mātou vaivainga mo mātou whaale tonu. O se mang sala ua mātou whaia whaamole mole tamai a lilo I lau sila whanga pa ia. A ia whape nao na e au mai le tongi ola e ala ilo walo Jesu ke riso. Ina ia mamama ma ngalo ai lo mātou whatau wa. Mātou wala au pea le ali ie. A lo whangia la mātou sāwalinga. A o mātou iai le nei māsina muli muli o le tausanga. A fio mailo wanganga e mafutaina I mātou. A fio mailo wanganga e tai I mātou. A fio mai oelo mātou atua. E wha mausaliina le whātua o Samoa ma lau e kālesia. Ina ia o mātou tutu maua I pea I lo mātou pa ia anga. Na e whausia I mātou I le amatanga e ala I lo whātusa pa ia. Ma ia o mātou whaia o mea umalava. E atangi ai lo mātou wholinga I a te oelo mātou atua. Ia ilunga ia I mātou umalava. Ia ilunga o sio mātou atunu o Samoa ma lau whanau whātua uma I le lalolangi atoa. Whamanuianga oele atua mamana le ona le mana uma.
le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen.
Ia, o nisi na vi ngore tua ma pese nga whale nganga mai le vai pese whangatongo mai Amerika Samoa. Ia, o tātou sanga vi ia i pēr le lofa mleanga le leio le tua. E tu sai fo i ora nei tae fau, ia ma le lei fo ia sa fau, ila na whasoa le ma le lei, maualo tau soifua, ia ua whapopo fo i ma mole mai so tātou malosi. E le lei fo i tae fau, ma le lei ia so whapopo. Mai morning fa ilo foi de nganga fa tele ya mar fa malo ile au na le tua ile na sta langa o le tia kono ya aiva lo tau ya o le tia kono le karsia katoliko mai fastouta ya o le tia kono la inga sa tuala le inga fa la ni langi ya afio ai ono ma le pepe to le fo ma ta uso ya le tuo tau vea ma le malu le fa le fitu tanga luenga le kalesia katoliko ia mai na i fastouta ma taitele ma lo foi fai o fai wa o tiu te fausta langa ia mai se foi o le tapena ina fa ta mai taito anga o tato taulanga i le tua le fo tala feunga ma o tau i le fola e ma lei fo mai ma le ala fai mai o le tato tunu nei as fo ia o fai lo tato mita fai i le tua e nei mātango fie, ia e whapea foi lona matautia, whaitalai le tua, ma leo o tōl ma tō pala o lo tātou tunu, mai whaiwa o lana auna, ia manatua le amatua tai tama, ia ma whapea na foi o na tō matauina foi, ia le whamoe moe o lo tātou tunu, e le ngata le malai fo mai, ia ma le ala whai mai nei taimi, ia e a fo fuanga whanga solo la tō, ia o leo tātou tala noa nei tā fo la salua, e le aso lo nei val nei o le masina muli o nei tumsanga le masina nei o te sema ai o falo fatu va talo fatu ile malai fo mai o lo tatu o tunu te lo nisi o e kalesia mani so lo tatu o tunu lai malu nei taimi a tau fa mai ani so savninga ia e pei ona masanyai le tula to le talelei ia ma pitola au foi la to la inga sale vi te la foi na la usu ile tua i malu ia ai ale tatalo le leoa se o tātou o tunu i maota malawa e pei o na masani ai foi taimi whapenei te la foi na sau malama o tōna i ana nafi ia watu foi le pōng sa malolo ai foi le tātou o tunu ia mai taritonu foi o maua sa whasiringa malosi ia mai ia foi whainga malolonga i le pōng pō tātou whtaia i mga whtawola ma le mga whtausifua ai ale langi matafi ma le soifua manuia o lo tātou o tunu, whātalo whātu i le maualunga, hio si o tātou o tunu, mai le tāwhtolo whainga malo, tai o lo tātou o tunu, ia ai tai o si o tātou atunu e peo le masaniei, le ngātou tai o e kālesia, e mai se foi o tupu mai o le atunu, ia whapea foi tūlanga masani, ma tūlanga alo, ia, au whalufatu, whātalo whātu, le ngango le awa tele, ia na foa fa sarau nei o tu ip le ngata i samonei ia ai fa pe foi i so se tafo le telope na i tatu ainga ma le mawalunga o Samoa o Awhifio ma ai tau malele i so se tafo le telope ma tunu mao
ia a whai o mau mai rito tua le tua i pīra nei te au fau. Ia, watalo fatu ma tō wofo alo fatu, tātou vi wha malo ai. Ia, tātou sanga pātipatia pēr le anga le lei ma le lofa o le tua, ia o leo tātou whtaia i ai nei te au fau, ma le nei as fau, o stein foi, ia o whanga solo leo tātou polkalame masani, sai foi ma le tau tua le tua i pī, ia ai whatalo fatu nei taimi, e le maualunga o le tātou o tinu o i tūlanga masani, ia ma le tau tua le nei le tua i pī. Nisi o whaafia fianga, ia o wafoi le tātou polkalame nei tai au.
manu lenga ngai o le taia Ave o le la o puti tia po I kua E sau malu e wha asusu I la o la au Sa sala le punga la au matala uau E tio a fo I sa mo whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le o langa Tai au nai matani u whea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei sa moana Tau whao le sua mani e o le vine ula Mapau whaunga o le lupe lunga o le moso o I pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi Le aso fo ua poa ina I le Samoa moni Tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le asto whao popo o le o langa Le tai au nai matani u whea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Matanga o le aso whao popo o le o langa Ke tae au nai matani u whea ngai ma le ata Tala le lei o aso o ai nei Samoana Lei tio po I Samoa whai o na tae au Le amatanga o le aso whao popo o le o langa Le tae au nai matani u whea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana And Happy New Year Samoa from 2AB, the voice of Samoa Tangi, watata mai longo le Kirisimasi. Kirisimasi manuia Samoa. Hooray!
Ia, o le na ua te atu nisi o whaawiwhianga ma nisi o tātou musika, pesenga masani o le tae au, ina ua to is 41 minute on tāle o fitu, ma le whaama moe tāle fitu, o le tātou li liwa tulea wa fo ise whaapopongo tāle fau la tau o le vaenga o tāle fau, ia ngā ruenga tau longo masani o le vaenga o tāle fau, la tau whaafonga ipe a tāle fitu, e le tae o nei, ma natu ua usuru to tele, ua whengai fo leo tātou o tunu ma tā penanga masani, ia manisi fo i o saunuringa ia balanga o tele a onga wa mai alunga tongi salo ini sua onga lo toe lesa fatino ni solo nga tongi e le sonafi tere ni sua onga lesa fa ia to longa tongi nafi ia va be fo i le nei aso ia ma nei va aso tele fa solo ia ni solo nga tongi manisi o polkalame o toe ia ani sua onga ia au to tele a wa level na matatu wanga malo longa ni sua onga ai o te loa fa wau ia le tato tunu ula to langa masani ia o le wala wina wale a tamu whainga la tau ia matulanga whai wi ua ngā ruenga ia o tato ia i le nei foi masina muli muli o le tausanga ia wa pe foi ta penanga la tau wale nga iatu ia so malo lo ma sofia fia ia ma mea uma fa pena o te lo foi la ele o toe estulanga foi le la o sa ia o tele ia nei solo toi vai o la soiva le nei o te sema o te loele o te tele ni aso toi ne tu sanga pe toi luas fultolu ma te fia be toi luas ful luas sol nei tu sanga lo toi ia ma ni masina ia ona mai ale ia fo watu lu tatu o tunu o te la foi na ta pena ia e de ngata o tau fa yu o nei tu sanga ngā ruenga ia me se foi o ta pena nga o pisi fo le tele ia wa ni so lava singa ma ni so fa mo moenga o ainga o nuu e kalesia e voi ta pena ia ma nga i fa piso piso ma sani la to e kalesia ia wa le patpatinga o le aso o fana o ta to mesia ia po le nga to ki usimasi ia va be foi le tele o fa mo moenga la to ia o ta pena ia le to tele ia ile tau fa i o le to sanga ai fatalo fatu il tato tunu tele la tolo mafta mai ton fo yo ai ngai mauta malawa wa jalo to te foi tonu male va ale usu mai se vai ya ma femla nga inga ma sani le va mo to lua o suatu tato pol nei mo tele se la fai ya usu mai foi se vai la to ia tu mo nei ya o fafio inga ma femla nga inga ma sani tai nane foi lo tato tunu la to lunga le la tele ia fai mari lo sa le lava e mori mawina ia le telefone fa le lava tau ta vale fai un verso te nei il matua tele fa le lava tau ta vale soli e la foi na fai mau la ko ia ka fole wala ka vale le sa du ngole wala ia va ko le ska vale so al po mori ia ka wa fai nga ko foi male di se la to ia ono le fa mala o mata upuna tau ta vale le sa mol mawina e fai un verso te nei tele io fa la vita ta vale a tarsia il tato anga mai o manatanga ia tu fai un foi o tau sanga ma so fia ia o nei mai mo so fu o seisi ia i lunga foi le tele ma taimi foi fio inga al tato tru tal fitu o tato li le telefo le o yese va tele a se tala la tamai mai le tato vai ngol official vai taula ta inga mo te mungo mafa o fa malo sia nei mo laufa no o mo sa moa fa be foi le fau tuanga mo longa o fa malo sia nei mo vai tafe ma no fanga ya fia ngo fie e lo tato o tunu mo le solo vai vai ngo mo lo tato o tunu e a o ma timo ta ape solai mai ma mafa ni so taimi fa be foi wila ma fa teli o no fa ta usavili i taimi o te munga o le asalulu tai au le ate munga in nisi o taimi fa be foi o le mamafa a tupu a stofio le ate ulu wawasoro i timu as faleile tau le stona i pol fai ungo le aso le ate ulu wawasoro i timu ia mai fa solo in ta ape o le taimi le tai o le toi lua i le lima i le wawe nei le na mata pe le ele le tai na winga lau pe le tai le taimi nei fa mo moe tau le toi te imai le tai le toi ono minute le sifurma le tasi i le tai o nei ona toi pele ele lo tai le iva minute e te ai le lima e le fefe na nei
ia o le tātou tala tamai nā mai le official vai tau pe yo na fa ma winai le lipoti na le tala tau mo le fo taimi o le tai au fa e fo fuanga ia me se la fo yo por kalame fa nga so solo tātou iai tonu le vai tau nei o te munga vai tau fa vai tau lo longa ia o le vai tau fo i vai tau su e mo mata masina te nei tau ia pelila o tau sa fo ia te le ia Vanga foi o tala inga masani, ma fautuanga masani, ma tala noanga masani, e fito i tonu he le piriota le nei, ta penanga wa foi lo maota ma lo lawa, nei te walu palasi mai ni te munga ma mafa ia so fia, nei te walu a fea ta tau se matangi ma se savili fa tau tau ia mane lolo walu tau ni so taimi. Ia wala ngole ta tau te tonu, o le vai tau nei o pe o le tala noa mai ai, ia le tātou mtanga luenga ma le tātou ofisa o le vai tau. Ia, ai malo le usu to tele, malo fo le ngāru lue e la tau lau manava. E la tau le sa ngāru lue mai le po, tele ni so ngāru luenga, ni ngatai leo le vai ngor tine mu, fale mai, e li tau tai fo mai, le tau soifua, e fa pia foi lunga wafu ma le valele, ia, o le ofisa o le vai tau, EPC, sua vai, ma le vai ngā foi o le tise, ia tai nane foi au nanga i wharatari malo, leo po, leo skulati. O anga luenga sa whenga i maru tātou tunu, o mai po anu po, si o mai nei taimi o le tai au. Malo ringa lue, malo whai o le whaiva, e la foi pisi le tātou tunu, la tau i le tau whai ui o le nei tau sanga. Ia, malo, te fo ua ta pena le isto tele o le tunu, ia, a wale amtanga nei a solua i tiute mga luenga, ia va pe foi ni solo nga tonga toi manisio por kalame fa nga so solo tal fitu o le tatou le liu le telefou mai le vai nga telefou le toi pe Navidad.
Whatalo fatu i TC Crowley, ma lor so i fuamanuia, whatalo atua i lama fuatai, vi ia le tua whamanuia fo i le tua langi malofie talisau, ma utamai Sydney, Australia, ia mai se voi whatalo fatu ia so lofa. Ta lofa lava radio tua ipi, ta ia fau, man ta amanuia, whamanuia tere le tua, ia inisio lo ma utamai, whatamai mai se foi tonu ainga, tono mo ta malawa le malaifo mai o le isto tele ya fai maria nei tai au pa mo le wa la tal fitu o ta so anga ya tule ya wa foi tal fo ma vai no tal fo le toi pi Toi whatalo whatu ma toi whamaro atu au yeili tātou whawhiwhianga na mai lau hebese le tāpo ota ina ua toi tolu minute o le tāle o le fitu i la lauso o le tātou o tunu ia whapea fo i le neita fau mana nei as fau whatalo whatu le whionga ia Juliana Smith mafuta mai o i au kilani nusila ia maalo le soi fua manuia maalo fo i le langi o ma i le nei fo i taimi ia mana nei tai au susi ya ngol tau le kwa ma ya nei tua le tu na tu ya le fam talanga me le official vai tau ya e ina timu e palasi ma mafa ai pu le foi sa mo mo wina le sona fi tau fai wa ngal venga le sona fi nei le tal fa tai ma le tau nga nei opia ya ai palasi mai se vai nga tele o timu la tu na fi le viafi on po voila ya tai lo ya ta tu sa vai ma ni se vai ngal ta tu nu le sa ma una timu i tele vai ngai le tal fatai ma le tau langa le opia le ngai mani po tele foi la nei taimi ia pay on po maua e le tato official vai tau o la ia nai timu i le so
Mai ar tātou wa fianga le rei o le tātou li liwa tulea. Ia wa tātou talafou mai le vai ngau talafou. Talafalava o talafau mai vai whanua. I tala tumua, ua fua i le mtanga dwenga le soifua malolo ina mo le mtanga dwenga ngā taiwai le eka le sia metutisi, nisi pika wha leo tire leo. Ua fua e fua i le mamafa, ato ai mamasini wha leo tire leo po microphones, mo le wha atino ina usiva, wha malu si tino i le eka le sia mo le afiu anga, o le autu o le polo kalame o le afiu anga leo o wha anga solo, e wha apea, ia soifua malolo ina ngā taiwai. Ile nei vai tau o le toa telo i lautou ua maua le tino puta, ma i suka, toa ta maua lunga mai si mai le pipisi e mafua mai ile le tau mafa paleni. Ua nga i aile mtanga ruenga le soifua malolo ina. E fsosoani mana unga faa soifua malolo ina. O fiu anga ese e te atuai i taunu unga, e mafua mai ona o le tau sia le o le soifua manuia. Ua fai loa se pepo faa mtalanga. A fai e ngā lua whaatasi le atunu uma le ofisa o le soifua malolo ina. O le ama fai o le soifua manuia tangata uma. O le fionga le minista o le soifua malolo ina ia ona polva ao salu malo lo fipo. Na tu ina atu na neif soa ni ta ua le tausi mtanga dwenga. Le susunga le ali isea ia tamo fai komiti. E le tau mata le fai tausi lau o tangata mai isi atunu ua ofolo la tau soifua. E tau tua ilu tātou atunu ue au noa mase tutongi, o nisi o fō mai, o whaia onga, o tusitala, ma le lasi lava i lalo le wha amalua malo au whaatasi, o le asa whareile le vai aso ua mawai, na whaatau ai i atunu uma, o lo o le li o malo au whaatasi, e au nanga i lātou nei mai a pani, Amerika, New Zealand ma le tere lava o atunu o lo anga i mai, Matu ina mai le tau au e fsoso niai inisio atunu e peo Samoa. E ala mai tanga tae whainga ruenga fua, ele e se tutongi. Na wha atino no lātou i sao i le polo kalame, o le aso wha manatu, e tutoi na ila au i mua, ta ita ia ele sosa i e teo wha asawa Samoa i le vai aso atua nai. O na vai ngau pito sirio na mata ina, o le mawhai leo na wha alia i sia tana tu wha atasia. E mole mawina ile tere o ngā ruenga le leina whaia nei wha itoa ilu tātua tunu u, ma ua wha awhitaia ile tele o tunu u mai whafo, o nale nei tu ai ngā fsosoani, mō Samoa.
Ile whaamana tuina ai le aso whaapito whaavau malo mo ia te tau. Ua mawhai ai nā mana ia whai ai te tau whaatanga te soifua. A toi ulu tai o le atunu ua loo tausia le mapu I whangalele, ele ofiso suru whainga. Ua whaalia I se pepa o whaamtalanga le fua ina lea le au whainga ruinga, o tau mawhamu le tausinga o tina matama matutua. O loo au mau le no fuanga o tangata matutua I le afio anga vai lele, ma o se fisosoani tele nei mo tau pausa o loo nafa mo le ngā ruinga o le tausia o ila tu nei. E ele taritonunga o ta matina matutua nei o le atunuu o le manuia fo ile o Samoa, ma o le tautua fo ia whaia mo matua, o le whamanuianga le namo se o se tasi, whai mai le maua le ofisa o suru whainga, o tau mafo se tasi leo vaenga au o na maua se o se tangata soifua, o na tangia leo le amana ia o ana ia te tau whaavai mo le soifua, o le alafole na o le tapena ia le ofisa, o vaenga na tau au ina, mo le mapu I whangalele. Na whaafetaia e le mapu I whangalele, le ofisa o suru whainga mo le au whainga ruenga atua sa ngā pātia le tu whaatasia, o tau mafa mawaenga uma sa fua I atu. I tala mai le Pasifika, ua whaamawina e le tio whaamau malua New Zealand le o atu le tolu se fulufai si tangata, ua maua le whaama I le HIV/AIDS I le atunu ua Solomona, ma ua o atu ai le au whai tangata o Solomona ua maua I le siama o lea whaamai, I le fitu se fulumana iwa. I le tolu se fulufai o tangata fau ua maua I lea whaamai, e lua se fulumana lima o alii, ma le toa iwa o tamaitai, o le lipoti lea na fonga I ne se tasi o fōma I maile mtanga ruenga, o le soifua malolo ina le atinu o Solomona, ina ua whamana tuina le asa whaapito e whaatau e polo kalame, e te e atuai I le HIV/AIDS ina nei tausanga, ua whautua ina tangata le atinu u, ina ia whaia siaki maasani whaale maasina, e mautino ai, o loo mata I tuwina le ngā solonga o le soifua manuia, po o maua I whaamai nei, e le ngata le HIV, ka nesa, ma le tele o whaamai, e le PCI o na mau I soifua. Talafona mo le nei vaenga le aso, manuia tele fuafuanga o whianga I bale atunu u. Tangi, watata mai longo le Kirisimasi. Kirisimasi manuia Samoa. Hooray! Merry Christmas and Happy New Year Samoa from 2AB, the voice of Samoa tonight. Matou le punia lava, matou te fia e whalongolongo I le 2AP. 2AP, siufongo Samoa, na mua I malai le pueinga o fatu fatunga o pese Samoa, a tufunga fatu pese ale atunu. Whaafofonga I le 2AP, I lunga o le lima wha o amo, wha mo tasi o fitu tesi malefa, malefa mo iwa tasi tesi maletasi. Tunga mai tawaina I sako vai ngo talfou hia ma fonga ina foi mo tu fa sia ta tu talfou o le nei foi tai o le tu va fonga I pa ta le valu I le tai o nei ba talo fatu mo bua ia e win fia longo ma lo le usu ia la voa a matanga vengo nei tai o. And man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas
Whawhiawhianga o le Kirisimasi. Pese-pesenga o le nganga o le Kirisimasi lea wo o mai, po lea walata mai, po lea fua taranoa iai le tele o le whapisa-pisa o, ma le tele la tau whalawiloa, o wainga masani, ma tūlanga masani, ma tāpenanga masani, ia, ma le taranoa masani o le neitaimi o le tausanga, tele la tau tāpena foia la tau ia tāpenanga o le Kirisimasi, a mai se whamalo atu i tūlanga o e kalesia, whaiwhi au i o le ainga sālewi, i le ngata i Samoa nei au so se atunu o laulangi e kalesia kerisiano, ia o tāpena la tau ia polkalame, ti ngāre malulu o isi atunu, ia whai ala tau tāpenanga la tau ia o le Kirisimasi, ia pei whai lau tātou nei, te le la au emo le telo la au ia ma telo la au Kirisimasi, ia o mori emo le maota malawa, ia o tāpenanga uma, e se fo. O tele a ina vesi foi tāpenanga la tau ia o ngā sama o talavou mai kalesia, ia la tau ia polkalame masani, e le ngata o iso e kalesia se fulu toru aso, a le whakasa i vaitele, ia e ise kalesia whaia la tau walu aso, o ise kalesia e whaia la tau lima aso, o ise kalesia e whaia la tau toru aso, o ise foi kalesia ngā kasi de aso, ioi, si dia kule kasi ngai lo le ai, pia vai me, pisi ana le mori mawina, ia wa whetau i le manei taimi, o lea ua foi, tu ua tele whana wa aonga, wa awanoa le tele whana wa aonga ia tele ina, whaonga ia le tele o tāpenanga ia ma o ngā siva, ma o ngā tala, ma o ngā pese, ia o menei o pese ngā la tō le tūsimas, tele foi tāpenanga la tō ia le tū la tō le pisinisi, leo whaioloa, leo i kampani ese. Ia wala tō ia tāpenanga i tōi nātō ia o loa mo mana onga o le tātou atunu. Tele foi le tūpe alu a tātou nei taimi o le Kirisimasi, o aso ia sa kele i ngā whakau mo le whangawai o mea ka alo ka maiki o. Ia o aso ngi, bo se asa koe pisa ka maiki i ngā mea, tele la foi na pisa ka mai hiki la ko ia o telefongi ka aloai markat aloai marques power ia ma uma ko ai malisi vai nga tele la tau ia o le tūlanga o le seleni nya wa se fo wa se fo me nga ia ma fo nga la tau to tele peta o le nganga la vai o Kirisimasi ia ele mfai ona vesea o le fo yo na pepese fo ia ma sanita tau i ta penanga la tau ia ma fanga solonga o tau whai ui fwoi al tele o ngā ruenga la tau anisi o whalapatonga i a marisi fwoi o ngā ruenga wai pe tau na whamai a ngā ruenga alwai sa fwou. Alwai sa fwou pe sa o pele ai. O a whele umai o a whele umai le maka upa ngā kou i ngā ruenga. Ia na mala solutu wha. O si ngā ruenga umala solutu tonu. Ia o si ngā ruenga tele ai mala solutu wha. Ia mamalo loa tu lava mantua lai lua vai asa malo loa inga wenga le malo sei vanga nai ia au nanga foi le mfai on tua ia po nanga mo mia ia fiai leo vai ngor tine bu fale mai ia vai nga uma fa pena ia hanu lava la tu ia nga wenga te nana foi o fenga i maso malo lo maso fia ia ole tau vai tuna ia to le aso vol nei le tau o kau fai kakala kui lisi vai ngane macho ba te ring so fai nga fai la ko paki fai un verso nei ta awa te si fu al paki e lisi vai awa le ia sko paki ia mano lo le ta io wa mengale o mengale tele no hi so ke la fai a ko paki ba ke nei no va kasenga me o nisi da vai ngai hio e tau fui alo whai pāti whai o le tau sanga. Tala masinea i fwoi ia ma fia whakasi ei le pule o kampangi ia malana staff, malana whai ngā ruenga ia o la tau sa whita i tunga i ngā ruenga tau sanga toa. Whabea fwoi ia mtanga ruenga la toa le malo tūlanga masan. Fia le tai o le mtanga ruenga ia po le whionga le minista o pulenga ia ma tangata uma o le whainga luenga wha tonga mana maru ia ia la tō
fia fai o te usanga le anga e tawa o ngā patpatia ia le fai wi o ngā ruenga ia e meisei foi ia o le tātou fai patpatia o le tirusi masi fia ma le tātou anga ia tu stau sang fau manuia a fai wa usu le tele ia fai maria nei taimi e o fau wa leva o le taunu mai le vaarenga usu mai savai ia fatalo fatu ma toi fa malo atu le tātou o tunu e la fo yo na fai maria ia lo fo se so ai se ka vale se kai pe o fai un rason te nei tele ta vale la vea sole Sina pespesenga se tau wasa ia fo e tātou whawhiawhianga masani la tau o le nganga o le Krismasi ia marita machaio eki sua ia bale whawhiawhianga le na toi tata i tua i asoa ia walewa ia male toi fua nga i aso nei fua i luma fua i kua a ke le suinga o Samoa so le a ia male suinga o lalulangi le o tātou i nei o aso ia
sa o ko fa melo ma ku ka ma o pa ka ma ni la la ka fo le fita fai ma ni la la ka fo le fita yo o me sa tua ia so ia a wa so ngi ma nga va ku le se fa ku la mo le fa ska ko me ia fa ma o ma ke si yo ya kam o lo le afo e como le ako po ko se ku pepe la vai se ke si pe le ia re ai o sole caro fai sole ya ka ko bo ka ia fa ko fo yo me wa su ye la langi ma lo langa ne o le va tu fa fo pe fa timu to fa malu ya langa o folinga mata i o le tau. Le ai fa betala mai e official al vai tau nei ta o lo ye lapta inga mo te imunga mo mafa o fa malo se nei mo lo fa no mo Samoa fa pe foi o na ye fa utuanga mo lo longa o fa malo se nei mo vai tafe fa pe foi mano fonga ya fie i lo tato o tunu. Ia o le na se vai na sili o le taua mo le po mo foi o le tato o tunu. Me se lava le mata i tuhunga o anga fesusu ya i o le tau. Pito sil foi o le taua mo tato nei taimi. Ia o le vai tau nei o lo longa, vai tau su, vai tau timunga, vai tau tawhenga, vai tau awha, vai tau savini. O wha uma ia ngā whero tātou aturu le kero tau sanga mafutia o sola. E rei ama se whanga oso mai au kusom se tema. O wha uma sa sautono le piliota nei. O le piliota o wha a le o Novema, Desema, Januari, Februari, mati a le wha me tauona mai a pelila tono le piliota nei. Ia o le na tārusia o tau wha iwi uma ua wha tau muawa le sa folau o Samoa. E le hanga yatu i le tau whai unga nei tau sanga hia matoi aso le nei tau sanga lo toe. Toe luas fulua aso le tau sanga nei. E le ia se simeo le tātou whamalo whaftai le tua soli. Ia o ai foi wa tātou le tau nuu mai he whai unga nei tau sanga. Ia po wa le au lia mai le whai unga nei tau sanga. Ia ona o le wala upa ia le tua. Ia i lava ia tulanga whapena. Au tātou o loo malolosi ia ma tātou wanga i mai nei taimi. Ia o le whaafutai siri nai le tua e mesei. Le awa te le atau sanga ia o tātou o mai whare nei taimi. He rei longa o na lofi tuina me matagi tonga ina Samoa. I ni whare lave whare natura. Ia o le na. Ia lai o le tātou whabea ifo. Ia whaafutai tele lo tātou tāpau sili. Ia o loo malu pe te pea lo tātou o tinu i o na awa ngalelei. Ia e ui o le tātou te tono le tūlangi nei. O le tūlangi a fia mo fie e me nei o whalare lawe whana tura. Ai wha malo atu lo tātou o tunu, lei o na whai maalia lo tai au, ia ma vai sa ui puti, ma whai maalia mai lo sa i lunga le alatele. Tāre walu, toi wa whonga talfo.
and Happy New Year Samoa from 2AB, the voice of Samoa and Tangi, watata mai longo le Kirisimasi. Kirisimasi manuia Samoa. Hooray! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a lots of good cheer. Me, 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 mala. Me, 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 mala. Bang, down, ding, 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 loud, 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 bang, bang, ding, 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 ding. I saw Santa Claus coming down the chimney. He did not bring no toy for me. He say I was not a little baby. Bang, bang, ding, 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 ding. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Christmas comes but once a year. Let's get together and have good cheer. It is Christmas time, so let us have a nice time. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. It's Christmas time, we must reason together, for it's the season. Come on, little ones, let's get together. It's Christmas time again. I'll bring you good tidings. I wish you more ones. I wish you love and happiness and keep in good health. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Lord, now I wish you a Merry Christmas, you better. Dedicated to you from us, Tyler. Peace and goodwill to all mankind. And I hope that you're feeling well, fine. Second, a friend of yours is a good friend of mine. A friend of yours is a good friend of mine. We get together and have a good time. Good friend is just like a vintage wine. Greetings. This is Freddie McGregor here, wishing you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hello, good people. This is Peter Braggs, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Hey to all you lovely people out there. This is Dan Carlos along with Glennis, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Hello, this is Dr. Dredd. I hope everyone out there has a very Merry Christmas and a Happy New Year. Hi, this is JC Lodge, and I want to wish you all the merriest Christmas ever. But don't overdo it now. Hi, I'm Kamal.
6 feet 6 tall above your Christmas tree. Merry Christmas and a Happy New Year. Bye. Now this is Daddy Mitch again. I'd like to wish you all a very Merry Christmas. Pese wha manuia le poni e me le manuia le kirisi masi ma le tausanga fou leo wa tātou whaiwi ui ai ia o tātou iai toi aso le nei masina ma toi aso ngā wenga ia o le nei masina ma le nei tausanga ia tātou fou o tulua wa le patpatia la tau ia ma whamanatu le soifo mai o mesia o le whaola o le na hau mai al whaalutanga i lau whanua ma lau ele o tātou uma ia tātou mauai le whaalutanga mai le tua ia tawala mai le misteri o lona liu tino tangata aua tātou o melitei whatala whatu ia ewin fialongo ia vavefoi ma le Rofini al tapeta ifi mauta mai na au kilani ni usila ia manuia tele ngā alwenga ma lo foli soifua manuia va tai foli fa smai ia malito tele la like mai le tatou polkalame ia malitato ma tanga te wala tu na foa fa salalau o tu pi Ioe, mana ia lava leo na fai masilisilane le angiangi o sabili leo te vava e tua i fafo ia malitau fa malu malu ia taimi tau ai to tau sulu mai le la ia matau fa pena fo yo le tau fa malu malu mai ia ai fai ana ia o fuanga fa nati nati ma uta penanga fai mali ia e inicio a onga fai la tolo matongi le so ai fo inicio vainga ia ua malo lo le fale makua fa sa o va solo a kole moe la tobu ia liska magiki ia wa tu wa onga ba wa me fai nga le ala o yese ki e inse ki ia koe fanga telefoni ia ma yo e sole va kole alwa te spawa le wai ngai sole mo ki ari ka ai onisina o vainga ia e pe ona molimoina telefoni se vainga lesa fa fonga mai luta tu tunu il tato vainga foi tau longo le vainga o telefo ia wa foi la tau ia pitala o la tu fa fonga i telefo pe tal valu il tau nei o le pole na la tu le longo le tau fiafi il fatu la ngana la tole longo le tau fiafi ia pe ona iai ia le avanoa tu ina mai ai lau fa silanga ele ngata le malo mtanga le venga le malo pi sinisi ia ai mai se fo inisi o aso fua ma so fa nau ia iai fo inisi o fa silanga ai nga yo la tau fa mo moenga ma le so la vasinga ia vai tu ina mai tonu ia ma fa do atu e longo le tato proclame na le longo le tau fiafi ele ngata le tu pi ia ai fa pe fo ia proclame le tato hala ata le TV iva ia ele le ona le na malo ia ka ko kama o tai o petai ele fai ele sa le sa mo le mau ele to tele ia o le se vai nga ta longa malo fo ile alo le tunu ma te watu ia mau po mau fo le tato tunu le sa fa leo fai lo foi ia se au fa manuia ale tai o malo le fionga li parmia ia mo tau fainga foi le alo le tunu sunga trai o petai ia le awa pe ai lunga fa pe le wa kwal fuso o kamano trai o petai mau ala la sanga le fuso i loa i vanga foi le ye ka o kama foi le o Joseph Parker ia o mana ia tele ai o le fo wa mata na mai ona fili ia pulu le tato wau tato man Samoa le tato te ta pena mo World Cup fai Australia lua fe lua fitu man tu Australia le tan malo te sanga le la sau e lua fe lua no tam sanga la peliki le ta pena le tato to Samoa ma le tato au ta mai tai le fitu Samoa fai Australia e le tau sang fo o no o le tau sanga tu lua fe lua fitu to tan malo fai Australia ile le ipulelo langi la kapi le tato man Samoa le tato te bo uma la fili te lo vo si la fia le totele le tato te polo ma falani Japani ma USA e de ya ma se awe ko fa ngofi
e le ia ma se au e te whaingofia. O isi pulu a le pulu ai whatasi New Zealand, ma Australia, o Chile, ma Hong Kong, pulu pi le iai Afrika Sauta, Italia, Georgia, ma Romania, pulu si le iai Argentina, Fiji, Spain, Kanata. A ia lani Skotilani, Uruguay, Portugal, e pulu ti, ia Malesi pulu F le iai e lani Wales, Tonga, ma Zimbabwe. A le pulu e, pulu i, le iai tātou ma Falani, Japani, ma USA. Ia, ole na, e lue atu. Ia, e o ai au ia Zimbabwe, ia, e ri o koe whaingo fi, so se au ai alu le World Cup, ia, e matua whainga tā lava e tā lusia. O le iai le tausanga atoa le la sau. Ia, te lo le tausanga le na o le tā penanga, o le tātou manu Samoa. Ia, awa fo ia, le sau mi atu, mo le ipu le laulangi lua fe lua sofitu. O le whaiunga whalu aso le na fili ipulu o le tamisanga tele le ale FIFA. Tamisanga le World Cup o le FIFA, le talonga soka, le wha malu ai le whatina o le soka le laulangi le FIFA. E whaia le tono Amerika, le sai ai le whiwhilinga pulu lea le presidente o Amerika ia Donald Trump, le palemia o taitai o le malo Mexico, ia ma le taitai o le malo Kanata, vai pe o le tōtolu lea, ia o le au ma le tōtolu lea le taringa malo tālonga ia, o le soka le tālonga le FIFA e le lua sfono. Ia, o liso tālonga, o liso vaenga mo le whaafonga mai o le tātou waturu, i na ua tātou ia ni taimi tālia le tāle walu, ai whaafonga le talfou. Wala leo numero tasi Samoa. 2AP le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamani loto. Maua le whamama abenga. Mo oe malau bisinisi. Ua soo ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, male lalolangi atoa. Ia na la leo a mo 5 whao. Wha mo iwa tasi tesi male tasi. Iwa lua tesi male tasi. Male tasi o fitu tesi male wha. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whalua ono tasi fitu, ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. 2AP, le si ufofongo Samoa, numero tasi.
Se ufonga na o timu masi mai a tau langa tanga loa e pespesenga nei taimi ma fa ve fianga de woto sul fami no tau talo le valu o na toi fa fonga de o tato tunu ia tato tal fau ma sunga ma tau nei sako pisi foi le tato tunu nei vai aso atoa a wani so longa tonga toe ia mai se foi ni sua e anga i mai meo mana o nga fo i o fa taunga anga i mai tau langa ia vai nga tumu ma le ia se aso nei vai aso le tumu le pisi ai me foi vai leila wa tupe i e a foi le fo ko sa lunga ka mai mea ne ka mai ka mai isu le ia pose isu kelefo o meu kupe foi kupe le kaulia io a foi ngo kupe toi kupe foi sole foi kongia e mai tau al fa ko lo al fa pisingisi la tu foi la kurga ka fa lan fa ka wa la ko o kupe sa o la pe o kupe pesto la la ko marka ka le pe kupe foi kupe mo ya tupe al tatu tunu ya la tasin la fa fitauli ya le o to mo wina ya ma le o to ya dia mai ine nei fo i taimi pisi o tau sa tal valu tal fo Merry Christmas! Everybody put your hands up! Hey! Put your hands up! Put your hands up! Everybody put your hands up! Put your hands up! Sabina Niloa Limalala Josefa Maria Ileala Yanga Iatu Ipetselema Ile Tusingainoa Tawa mai ele tusisa Eke tu inga ese Rona susulu O inana whana o tonu ai ole tu Le au mako ina watu Mame alofa mai foi atea Malangi si alato Pese ua whana ole Mesia Merry Christmas! Everybody put your hands up! Hey! Put your hands up! Put your hands up! Everybody put your hands up! Put your hands up! Sabina Niloa Limalala Josefa Maria Ileala Yanga Iatu Ipetselema Ile Tusingainoa Baby on the top of my
Whatalo whatu ia waa po leta kitiona ia marwea tele ngā ruenga whaatai whanma tamai tātou whaawhia whianga ia mwhaasalaunga masani o le reita e ao la tau mātango whia. Hea o whaati timu. Ma lai mo le mau mai nisa vai ngolu tātou tuna me se vai ngā molu runga le tino o lai tau ma ulu nai timu. Ia o le vai ngā whana le tatu whatai ma le tau ranga nei o pia i le pō ane pō. Lea sa timu. Io e sa ma ulu nai timu le pō ane pō e o mea nei le tai au. Ia tai au susu le la uso le tunu ia wa fo ia fenga soloai ma fe talo lo inga lo tato tunu fe malanga inga masani longo le la tele tale valu ia lo tato le liu le telefo ma le vai ngo telefo sa mai fa fianga ne mai a mingo tuala Alo fani pe ona e masani ai ma ai ko ini so e famali toto sili le pule lo na lo tole e a ole olo ia lo ana fa vai sa mo le tua ia lo ana fa vai sa mo le tua
and Happy New Year Samoa from 2AB, the voice of Samoa and tonight. Tangi, watata mai longo le Kirisimasi. Kirisimasi manuia Samoa. Hooray! We are Puyalava. We listen to Radio 2AP on AM 540, FM 107.4, and 91.1. 2AP, the voice of Samoa. Talafalava o talafau mai vai whanua. I tala tumua, ua fua i le mtanga ruenga le soifua malolo ina mo le mtanga ruenga ngā taiwai le ekale sie metutisi, nisi pika wha aleo tele leo. O fua e fua i le mamafa, a toa ai mamasini wha aleo tele leo po microphones, mo le wha atina ina usiva, wha amaru si tino i le ekale sie ma le hawhiu anga, o le autu o le polokalame o le hawhiu anga le wa wha anga solo, e wha apea, ia soifua malolo ina ngā taiwai. Ile nei vai tau o le toa telo i lato ua maua le tino puta, ma i suka, toa ta maua lunga mai si mai le pipisi e mafua mai ile le tau mafa paleni. Ua nga ia ile mtanga ruenga le soifua malolo ina. E fsozoani mana unga faa soifua malolo ina. O afiu anga ese e te atuai i taunu unga. E mafua mai ona o le tau sia le o le soifua manuia. Ua whailo se pepo whaamtalanga. A whai e ngarulu e whaatasi le atunu uma le ofisa o le soifua malolo ina. O le ama whai o le soifua manuia tangata uma. O le afionga le minista o le soifua malolo ina ia ona polwa ao salu malo lo fipo. Na tu ina atu le neif soani i ta ua le tau simtanga ruenga. Le susunga i le ali isea ia tamo whai komiti. E le tau mata le whai tau se lau o tangata mai isi atunu ua ofolo la tau soifua. E tau tua ilu tātou atunu ue au noa mase tutongi, o nisi o fō mai, o whaia unga, o tusitala, ma le lasi lava i lalo le wha amaru malo au whaatasi, o le asa whareile le vai aso ua mawai, na whaata uai i atunu uma, o lo o le li o malo au whaatasi, e au nanga i lātou nei mai a pani, Amerika, New Zealand ma le tele lava o atunu o lo o anga i mai, matu ina mai le tau au e fsoso niai inisi o tunu e peo Samoa. E ala mai tanga tai whainga ruenga fua, ele e se tutongi. Na wha atino no lātou i sao i le polo kalame, o le aso wha manatu. E tutoi na ila au i mua, ta ita ia ele sosa i e teo wha asawa Samoa i le vai aso wa tua nai. Ona vai ngau pita sirio na mata ina, o le mawhai leo na wha alia isia tana tu wha atasia. E mole mawina ile tele unga ruenga le leina whaia nei wha itoa ilu tātua tuna u, ma ua wha awhetaia ile tele wa tuna u mai whafo, ona le nei tua ai ngaf sosoani, mo Samoa. Ile wha mana tuina i le aso wha apitoa wha awao malo mo ia te tau, ua ma whaia na mana ia whaia ia te tau wha atangata soifua, a toi ulu tai o le atunu u o loo tausia ile mapu i whangalele, ile ofiso suru wha inga. Ua wha alia i se pepa o wha mtalanga le fua ina lea le au whainga ruinga, o tau mawhamu le tau singa o tina matama matutua, o loo au mau le no fuanga o tangata matutua i le awhio anga o bailele,
Ma o se fisoso ni tele nei mo tau pousa o lo nafa mo ngā ruenga o le tausia o ila tu nei. E ele tari tonunga o ta matina matutua nei o le atunuu o le manuia fo ile o Samoa. Ma o le tautua fo e whaia mo matua. O le whamanianga le nā mo se o se tasi, whai mai le maua le ofiso o surufa inga. O tau mafo se tasi leo vae ngai au o na maua se o se tangata soifua. O nā tangia leo le amana ia o ana ia te tau whaavae mo le soifua. O le alafole nā o le tapena ia le ofisa. O vae ngana tau au ina mo le mapui whangalele. Na whaafataia e le mapui whangalele, le ofiso o surufa inga mo le au whainga ruenga atua sa ngā pātia le tuufa atasia. O tau mafa mawaenga uma sa fua i atu. I tala mai le Pasifika, ua whaamawina e le tio whaamau malua New Zealand le o atu le tolu se fulufaa i si tangata, ua maua le whaama i le HIV/AIDS i le atunu ua Solomona, ma ua o atua i le au whai tangata o Solomona ua maua i le siama o lea whaamai i le fitu se fulumana iwa. I le tolu se fulufaa o tangata fau ua maua i lea whaamai, e lua se fulumana lima o alii, ma le toa iwa o tamaitai, o le lipoti lea na fonga ina se tasio fo ma i maile mtanga ruenga, o le soifua malolo ina le atinu o Solomona, ina ua whamana tuina le aso wha apitoa e wha atawa i polo kalame, e tute e atuai i le HIV/AIDS ina nei tausanga, ua whautua ina tangata o le atinu u, ina ia whaia siaki maasani wha le maasina, e mautino ai, o lo o mata i tuwina le ngā solonga o le soifua manuia, po o maua i wha mai nei, e le ngata le HIV, ka nesa, ma le telo wha mai, e le pisi ai o na mau i soifua. Talafona mo le nei vaenga le aso, manuia tele fuafuanga o whianga i male atunu u.
Krismasi male manuia Samoa no ua tunu upele alalama fia fia Awane I peita tole tupu o herota E taula malama tupu tele ole ola leana O salama pepese fia fia nei Ua whaaioa mai E tala elelei O salama pepese fia fia nei Ua whaaioa mai E tala elelei Se o fonga nā tu se masi mai le whaawiwhianga tu se masi mai sunga a taulanga tangaloa ma le whaipesere nā re la ngoto ma le motele salawhai na ua mai atua tātou talafou ma le whasalawina le tāle fitu tai whasalawina le tāle walu e le tāo nei a te fonga ipe a tātas fulua I le wauli o le so ya mai le sunga mai tawina I sako o le ti ma le vaenga o talafou a le tue pi la tau foi a pitola au ma la tau taulongolongo masani I tutu punga o le tunu I le taimi mai se ia o le tuli loa ina o le whangai o inga o le malo I ona tina ese ma tau whainga ia a wale manuia o au te tele o le tātou tunu te nalne foi o tonu whai ma whai unga whai ia ma vaenga I au na si la fia ma tuli loa ina I foi ia le tāpo inga mau o le tātou tunu I le hangai mai o le tunu e manatu foi wa mata le tele o ngā ruenga ma a tulanga masani pi sinisi la tau a mata le tau le valu ia ma fa solo I foi nisi o lava singa ma nisi o fata ma swali inga me se lava o nisi o la ngā tongi o tutoi mai pe o mea ia mborka la mea ia o lo pisi e le tele o nisi o vaenga o le tātou o tunu ia o matua ma inga la tau o lawa mai ala ngā tongi ia o le ale si mea ene malolo le leit vai po le ale kai mea o ele e o ele a foi il falo le fai au ia maka ia o ngā siva ma o ngā tala ia wā pespesenga la tōmpor ka la mirkiu se masi ai watara fatu i la whionga le whamsino le whionga ia tuai malo le ie a Sam malo le soifua manuia ia la whionga ma le whartua o le ia foi le lo atu I whaiva matiute ia wā le walawina e ngā ruenga ai wapea foi on fatalo fatu le tofine ya inga il Sarah malo fam mafta mai na Hastings I New Zealand stasi vaenga lo tele inga luenga I New Zealand pa tasi le vaenga no fanga le nga ye to telefone le o tato I no fo nga luenga fa vai na New Zealand I Hastings ya fatalo fatu fam malo maluia tele o ma nga luenga ya ole na tele nisi o whamasinonga o lea lava e whangaso solo nisi o mta upu foi il palota. Ia, ele to tau whai isi tala na e maua le tātou tunu i le tūlanga la tau le whangaso longa. Ia, o ia mta upu, tasi le tumalo, ia le whailo mai le astolu o le masina nei, o te sema le whamasinonga. Ia, leo lea tu e whase e whaila tau whainga palota sa fata numero tasi. Ina ua au mai fai unga le whamsinonga I le asotolu o le masina nei te sema o lo talia nisi o mta upo le whamsinonga mta upuan nei o whainga palota me se ai o le amatanga o le tausanga fō le amatai o na tango fia le whamsinonga ia le mta upo fōilele o lato umai le palota io e fia fōi pe ova malua afe ia nga o sa nga kala o le amatanga o le tau sangafo pe nga le e mea nga le nga fa mai no mar kom singa fa nga palota ia o ka kom ka upunga le la kua kure e a makai ka ko fa nga malanga le tau sangafo ka ke a maka ia I le fisingia o la tau ia ova male luafe le le palota le palota le lopo o ko nga sa ka nga malo ele sui la he la o kere nga vese nyei ama mangungo nyerito au ya ngau ya o mela na pe yo le numero na le fa mai tele numero solo la tu le palota ya tasira nam ta o le talia pe ya mataia nga venga la tu ye o fa proclamé no mal fa tu ngai no o nga venga fa msino
ia mata lai tausaga fou ia ona a nga ai ia famsinonga ia imta upu ia la to le ele palota ia marte le alisi o vai nga foi le tatu foi tau mta upu ese ia o le nga lua ia le foi pa anga to tino le tatu foi nga malo le tafu tolu foi nga malo le famsinonga ia e fa malo foi famsinonga la to le fengo fie fo ta e le fengo fie nga nga famsinonga so e fai foi famsinonga ia tau soli nga tulafo ia au famsinonga fo ia o fangua masuafa io e le fengo fie ai malo le pale malo le on sai e la foi le fina wina o mata upo ese o tatu o tinu ia o lo ia lava ia le nganga o le tua ia fanga solonga la tau o le tula tol famsinonga lo tatu o tinu liso tatu fa via fianga o nei taimi o le taiao ia e lei o le fai malia lo taiao fa tala fatu ia tau ta mama tina ma tu o le tunu la tau a mata foi ona fiangai ma le tapo inga ia o le fai wa fe po ma le pat patinga a foi po le fala maula le mulila ina ia manuia Samoa le ia so atoa ina fai nga malanga i tiu te mga anuenga
City sidewalks, busy sidewalks, dressed in holiday style. In the air there's a feeling of Christmas. Children laughing, people passing, meeting smile after smile, and on every street corner you hear silver bells, silver bells. It's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Strings of streetlights, even stoplights, blink a bright red and green as the shoppers rush home with their treasures. Hear the snow crunch, see the kids bunch. This is Santa's big scene, and above all this bustle, you hear Silver bells, silver bells. It's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. soon it will be Christmas Day. It's a memory of an old Christmas card. There's an old Christmas card and an old dusty drum, and it brings sweet memories back here to me. No ex-favorite and born, it's as precious as the mud. When I found it, neither first Christmas cards. I feel with every word in every line. Yes, I'm always sad it's better round this time. Heart in me
Ave fianga o taia mai a Isaac Pula, pesenga wale nganga o Kirsimasi hia, fa pe fo yo na tai tolu ina ma maftaina lo tato tunu fi ta fa fonga fonga. Ia ma mai nei taimi le amatanga o ngā luenga, ia ai fa pe fo i ia lava singa ese o tato pale fianga i nei taia manuia ma nei aso fou. Le anga le lei ma le lofa o le tua o leu mafatasi ma le taringa foi a Somua, ya taringa ata Filipepe, porto file va salau ya todo mo bausu, maro so fo manuia taf. Ya, soy como amale, soy como lau y lau so papa so no al nei taiao. Ya, malo la soy fo manuia, malo foi ala usu tema mga luenga peona yaile nei taiao, soy va talo fa soy fo ima. Fa felo ia tuai le mamalue ma le pa ia o tato pa anga fa longo. Ya fiesta falo e mai wa me tatu fa salonga po Samoa nei America Samoa ya po tokelau ya po o so se vai nga fo nei kilo pero la lampa pa awa yo lo mai wa tatu fa salonga lo penga te fa ilang fa ma lo so fo ma wa ma lo lang yamba ya ya leli te mai lo nga fila ke siva mai desi fa boy ponga ya po le ai o la nga kong o la nga kong sa ola so se fa sa ngo va penga i fa pe ma wi ai ngo wa so poi ponga le ai o na fina o la nga tong ya sa ola i o la nga tong ya le kolisi fa totua len fa ya nafi ya o nei kolisi Samoa o nei la nga tong ya kolisi Samoa ta ya la solulu la nga tong ya kolisi le fifima kolisi faleata Kida o mo lunga e so ngita. Ya mantua pe ona ole sa fa to afa mai asu enga fo ile sa sana si la stofil va san se vai today. Le lau amata no fa nga solo i lo va ya sunday. Ia matu fa yali poti. Wa nafila le lau nga tong ko se fa to wa o nga se tama. Ia oneila ia lai watu tamai te tu fa mai la to li poti ma faile me wenga le ka o le share lunch. Ia ma faila ko stories fa manuia ke wi massimal tau sanga fo ya toi mai ai se sa no anga tamai tai pule toi mati ai fa nau ele ngata nai fa nau yo le a ese la sanga le anga ai ya mai se fa nau le sa tau sanga sulua ya tau sanga fo le la anga inga ila toi lunga le level e lunga le universite yu sapi matata ss ya a o se va nga fo ile ai na ia ya i pele nga ngai fa nau e toi e te fa fia Christmas ya mama fau ele itaina umalo langa o ina ya Kiri lo por vai so for ni NUS ya aso se fulu fitu lua sulfitu ya e mo muala le fa unga le foundation ya por tu sanga fa vai ya ona so oile la so fitu le fa pe o le fa unga na le vai nga le tivet po le vai nga na matata ss fa kamuta ya o le faifunga la au tonga la ya na ya man tolva so oile se van tonele na fa tau tai ai ia le fa unga le vaenga le apprentice ia le au fai moli palama insingia o le welo fai e malulu ia o le fo ila lo loma ia ni se fa unga tele le university au tatu tu ia o le vai tau al selenga yo o le tamai titi ia na fa tamala ma pe fa tala le ia na mea onga ia ai ma warka ma vo ngale ma ia alangi alang ia osongi ya saula tamai titi le sa fa ma ongi fa yana mea onga mana ula mai ya mea se ula ngan se kasima ka ika ya le ofia va saula fa le ya ole ngal fa ma lo fa so ina fa na fai ua fa tamala nei tau sanga ya ole ya ile si taimi le itai le o langa onga o te fa mai kara ko inga o ke fia va ve so ke fainga ruenga ke fiu ke fainga ruenga ia vai ata tau ia fainga ruenga le ko ya onga manga va ve kupe ai se ia si mo bua kwa vala ule por ase mta upo atala fa tare ulama ta Filipepe se ai bo moi vai ia foi ia mau isi ya le o le ka un marsa mau pe yang asiva mai ngasi ese paki pote ele me ngasa ia angala la uma kongi tapi ya sai fo man via salesa yo sei uma vai se tala ma mau ipo fe nga ia ai
alofa ko ngai kai au. Pa tai tele lo fionga sa lesa. Ya alo fa tu Emmanuel tele tiu te mafai val nei aso lo sunga mala fa inga wenga. Ya fa ya fida mangere ato. Pa sai fua. O le sunga ya sa lesa. E faila na fale ainga, faila na fale pau. E sale longa le motele sa la fai. O le lai maua uma e sa lesa ia le vaenga ia nga ia tu savai. Ia wa fo ila sila sila le mai le nga ia tolva. I lo ngo fie so sta vale nga ia tu fafo ia so se akopa ia ole au papa e ole au muri vai mu e fai ka uma la sa lesa ia le pase selva. Ala we lo mai mau. Le mau mai mau. Yo e fanga salonga ni sio tato por kalame ina wa tato tau mana le taimi le ya ona le tino foi le tele ni so fa taunga ya ma no le sto tele la wole inia onga ya ma lo longa tuanga ya fa pe foi le tino le wa mata ya la tunga venga masan ai tamai tina lau mai lanko la to prices and na fifa so ai te o toi fa sile mai ai anga ia tu la to tua ai piki la to price ai fa mai o tamai tina na umal su enga ia lawo New Zealand ta fau ia le na ole o se mea alofa tele na matua ia la to mea alofa i nei alo mafa na pe ia e ke sili loa ia e ki ervalele ia wa ela ni se o e kalesia vo ia o mātou sa ia ile mea fo ina le o le tamaititi mawalan whailonga ia mawalan se lautala o le tamaititi le level le ilunga le ia 13 taimi o ia il tau sanga sultoro o le tamaititi mau e au le upi wai ia e mau fo ilana tau tusi se lautala fa ingo tau sanga oi so pe o se vaenga na matua i challenge ia lo tol fa nau wa fo le vape ia o ia ila tau wa misil nei tau sang ia a te manatu fa pe wa uma ina lo langa o ina le to e tau mafai ia ia le taimi mo oe o le me tau ara o le fina we fai mea onga mafa maoni wa fai sina pisi la wal telefa so o le sabar vale mail tata official nei tai au ia ai wa le fai mafa kim so le o ma tau la ia o le vaenga fo ina wa tuai mai ai ia e la a mai kua le wala pefu ia sa wa kuli mai manga fale luma le main road matou ia fa tale le pas ia ka ke o mai la inga manga fanga ia wa pe ia o kaulanga nga inga to tele wa fo ila oi matou fa itu ku sa e kasia pas e mo so tu vai telefone fa solo toile o nu a pe ala ku mo le pasi i langa ali streets e ko li liwa ya ala ya alva ngala na a pe ala e la tu le spasi vo ngala so o ku pasi ya la ku le spasi ngal se fulu tangata ya e pule ala pasi e ka amino milio ya se fa so o mangu fo pasi fa ko asa ai wa fo ila ka wa ka si merkanga kai lungal pasi pe wa ka koya o ngai lo ka si mai lungal pasi vai ba so o dai mo te le ala ke ki e vole le i ka vale ya pe ya sanga ta vole le ma ya sa pasi vave ya ko ma e sa pasi le sa ka le so se paka ala si me nga ringa le o mai li sto te le vole le ta vale ya o sa wi ta langa ya fi o so se me paka te lo fo io nisi vai no le sai nisi fa un ale calcio cattolico le son nafi sa mo ma wi le to tele i ma lo le calcio cattolico ya ma le tele o nisi fa un ma por kala me tau fa i wi ya o pisi foi le to tele la to ya nga siva o nga tala ya le io na fai ma se fe la se le ni wa e un maro galwenga ya o ga umi ya le o me foi le fa me ka ko tu wa ga umi hol malo lo ga umi e le la o maro lo ku ia o la lava sia fa soa lava ia sia fa polo foidele ia e fo kwai fo ngala to yo ki si masi mar tau sang fo mana ia awai tele ia mai se fo ila ia o le tele na ia tau a inga le malanga me atu do mamau
Ia fai kala ko inga o ingale o le whaaponga. Na ngā maua mai am whaapukupuku. Puku ai fai kakai o mai papo le se mea ora ai popore ai tau. Kele moa Samoa, kele size 2 le walu. Fai le mea rai fai mai lolonga. Wa moa kaua koa iau kafa i alu uma ari mai. Ai wala a kuku moa mai. Ia e o mai uma ia ma moa kwa oi. E whawhanga uma. Ia. Malai o tu ai ngā tau nei. Ia o le fia ai ia lau whai atinae. Whaso. Ia wai pe e whai ngō fie ngā le lakua le oso alu sao i lalo. Ia pe le kau wha ngā foi se oso. E le pala malu foi ngā le. Fiu e wha kari se fua. Ia, watalo whantu le tamaita ia ainga. Le alo mafuta mai ainga i o New Zealand. Le mafuta mai lalo Hastings. Talo fa fam, le alo fa malto fa ia maui malau sunga sa le aula maltata ofisa. Makai minha o makoi le leia, keinha o family. Pe ia laka fam le mere i vai vela vo ingari. Ingari, sa wen faspovia a ma ngai are sa unita. Wa tele ia me whakoanga foi e whakoanga lafumangu. Ia, ma tele o isi ngā ruenga se ese, ma wa inga ruenga se o tātua tunu i la tō lai, manuia le kota, ia ma la tō lai o atu i meo ngā ruenga whawai tei. Kasi le vaenga New Zealand, le tele inga ruenga whawai tei. Talo whatu fo ele sunga whawhauina Tanielu, ma alolo soi whamanuia, whanonglongo atu i Otara i Aukilani, whamania tele le atu al Porkalame alo whatu se o anti o Maui leu tu Mose. Ia, talo whatu fo ele a fionga le lie e toi malo asamu asam. Ia, le fionga vamsino, ia, ma alolo soi whamanuia le lo whata simal nei tai au, sunga ia va a poleta ki tiona, ia, mai se fo sunga Elisabeta Ifi, ia, whatalo whatu, ma alolo soi whamanuia nei tai au, o timu, so le singa o le afu sole, e vela. Yo, ana fila tau vartai le na mona i timu anga i mai tau fale fia palasi ma timu i le tau langa i pia. O le asua koa ia na fia. Ma tau tia sole le vela. Ia ma le kamalanga o le sau o le sulo le la. Ai ma ia le taimi leo fai ma faa maru mai. Ka penal po an po a faso. Ma le po o timu. Wa ma na ia i ale malo lola tau ia le malu. Ka ko mau ai timu fai ma fau ngau Christmas pe o fai mai le skoinga ka ko wo fa via fianga ma le podium esse é o Christmas.
tasina whaawhianga mai lawa pese le poni me le nganga o le turisimasi la wato e 2 minute o na tālo le iwa ia malwhawa mo e tālo iwa o na tātou le liu foi lea wātala mai le waresi whaasala o New Zealand ngana Peritania e peo na masani ai asonga fua ia so whalaile e le tāo le iwa le tāi au ia e le taimi na e pasi e tuai le tātou whaasalaunga ia ma whaase atu wa foi le poti mai le le tio fa mama lo ni sila ai fa tal fatu inisio va ngol tato mo tunu to fili le la fo yo na e fo le fa tal fatu i si va nga fo le marta po inga ma o ta malawa ya ma se fo ya tato va nga le ma futa ma sala fa nga ile se singa le tato wa va nga maoti ya le lo o nga ia tuai ia male fionga le Minster ia fatalo fatu ile fionga nga siata vale lio tanuvasa ia mai se fo ile fionga le Minster lango le fionga ia le lua ia fatalo fa fo ile fionga ile sui ofisi lango ia le fionga ia le aso ia mai se fo ile mamalu ole au malanga ia ole vaenga le pule fatonu ia ole official falmeli maltato wa vaenga maoti atoa ia le aloanga ia tulato asisinga moteli sala fai ia ma lol soi fo manuia ia ma lol langi mama ile data ia ia ti munga lava inei itumwa nei ai el tanto no ngomala manatu ia lo tau tu satato ia inei man moteli sala fai ia anga le foi le li fo fuanga ma nga luenga matiu te fai el nei aso ia mai sel fa mo pe on malanga tuai ia tatu toi felo ai fo ile alofa malanga le leo le tua manuia telefo fanga nei aso ia fionga Minster le fionga Minster lango ia mai se fo ia pulenga ia o tatu vainga maoti ia ile nei tai au fa so ia wala fo malanga ile skaulanga fa olioli ia o arso tal vatu tunga arso ia ma la tofo ia vainga ia o lo skaulanga fa olioli al ka kom ka ngaruenga Au por causa foi fa o ta. Ole I fa talo fa tu le sunga ya vaina lepa. Ya o lawa o atu o to sivi. Ya la foi la palasi timunga. La palasi timunga I mboteli sala fai ya mana ya fai mali ya to sa fo I tu langa pe ona yai. Ya mesole ole pailate O ya el pailate ya la manu. Ya wa kamati sa funge kamati o pikola yo ila nga ya kulei ko kange. Ya kaula ngiu masafunge ya le fai le peasia wa ale que se foi de fai ai peasia wa mio ga le a mio le ai pea maku mau ai pea la nga le ali ka u safunge ya la lo mangu ya va tu fo ile ai la matutua fa so ma pu fangalele ya ele mafai la wana misil fa fonga mai na matua ia ai mai se fo io nei tamai tai tapo sama la nga le lue ia tapena le malu le tai au nei taimi ia ma lol soi fo manuia ia la fa mai nei tamama nei tina ia talie mai ia suanga ia ile taimi male taimi ia mai se fo io tato musika fa nga solo fa tala fatu ia mai se fo io lo tulu metele sala fai ia fa tala fo tonu so se mo tanga sengase ia pe fa yo nai fa ta otolia fo I filio le tino ia mati nga le tino ia ma lolo on sai ma lolo tantinga wa umata tala inga long poloto le si la va nga le ma pu songa le na la tala fo ia na fo I va nga la to ia fa mal wa pe le ka le si ka toliko e no fo nga nai long poloto ta va ta si fo ia inisio ta ma tina ma tu o mo tele ia marka wa nga I mai ma pu songa le ma polu ngai awa ia for tau singa la to ni so tamai te sa ia ma ni se vaenga ia wa ia la fo ino fo nga ta wa ia o tele la fo yo vaenga wa me nga ile tunu wa fo la singa ia o fo mana onga ese o ia nga I fa to anga ia vai lo sa nga le bu vai le fa to anga e muanga po nga fo le e alwa sei ma le kaukalo ia ma vaenga fa penga ya ngalo I long sa ngale bu ta se mewa wa manga ya wala wale le fo ia fe malaga inga wala ise me ka polem ka walu se kai me la ayu ka fa kwa ngale ala ya so ka wale lo fa kwa ba ile si fa kwa ngale la kwa ka wale ku o so la lo ka ngolo kalo yo ole ene ke de ase pikor manga yo la langi de ka ko yeta
Ia mai se. Wa o le mai tau ina tātou li poti maketi i lea vai aso ma lea vai aso. Ia mantua tātou li poti le maketi funga lei aso lulu, aso wharaile, ia malastona ai. Ia matua i maulava. Mamu ia tātou ia. Ia au le tele vanga. Ngale le lai tau pipi ia tua ilo fina ngalo a vaso. Ia ka amilo kuar ka avale. Ia whaakaua kuara sau whai kon ka avale. Vai anga ile mua tua alo ta avale mai. Fua mai inga kau karonga se lu. Mga ia ri poti al market ya. Pe wo ka fai pa anga ko e risi ko karonga ia. Oi wa mau nyau. Karo la popo ava pe. Oi so. Ya mo la po ko anga lenga ka ava. Wa o ko se saiko, o ko se saiko inga ka lo ko anga va so. Le alu al kalo saiko. Kon le se mau mangari. Ia mana ia vo ia le fai mapi tātou li poti. Ia wa e mau ia pa u ia oi ia mai se o tou ia la lampa pa au taulanga. Ile ni vai ngo ngale ia mau se vai panoa po se tuli manu e to ele fai. Ia penga o se kasi se fai mau. Ma foi la ia ri tafle fa ka kalo ngoka. Le mai la ngoka. Ol ma pa poko ka sole e ka ke la agulo ka ke ro ma ko ka ngol ka pepa ala mo ka ngol mar skalo vol fa pepa me alo fa ma ya ka ka le no mo me alo fa anga ko so le ka ke le yo ko fa mai mapo manga ya ol ma kwa pelo fa malo la fa to anga de ai e kusa uma ka kopa e me kala ho ai de pipero ia ke de ora umita ai malo la fai fato anga le fai ngofie for pitola o langa tasi de vai te le na una I fa la loa ia mal fa na una uta inga o tato malo ina ia ngalu lue le vao ina ia mautino ai lava pe ata mafa ia mai ai pe ata mafa I tai miu mai se tato botuno ia sei sau tato wala ole ale mokunga afanga wa malmaloa mai ia kama ka yo mo ka pol ma kama ka yo malai mo malu ya malo se fo mo ya ne yo le kala mo kalo fidi ma meo polo voli ile mala mai mo malo me la kolu me la fa me la ongo ya markama nga o fama singa ya pe fia ya polo wa ile kalo se furufiku masinga ia nga ka ke uma ai I o mai nga ka ke uma malau la ke I o mai abo yo kamanga ole wo fualo fisba ko anga I malanga fa vai kai mi foi ka wia o mai ai fa pai loa ia malo se fua malo le lang mama I lua fiong mama ngi ka ya ole foi ko amu wo pusia ko ngo ia wo ke le lava le pisi o ngi vai kau ia wo foi vai kai mi o fuanga inga mangu ma fiong wo ma ko lo ko kai ngai malo ya wo ma lo ko ngi ka ko na ma uma le aso ko ko ia ma ia ia per kulanga nga ia fa kai ko ya ngai wasengo fa ya onga ya wa ko le la ko ngalwenga fa ile aso ya e wila ko nga baba o ni so makua ya ai fa kai ya ide ri musmusunga manga le nganga ye fa penga onga kale pe se inga le fili marki apolo so fore ai me kili fa kai onga wo sang fi mai kausal kasil ngaka ngong luinga ngakele ula lo le ngai kamit ya nga al me sili fa kai le o mo pere lu so ko manguia ya ka ko ma fu ka pe wa fo ni la go singa fo yor ngai yas ya le file mo le awang ye sia nga fa la be la ge dang ya nga ki a polo e so fa ia le ko fa ma fa ko kanga ngai yaso ya o ka ma sangi la ba ya o le ala vai fa u ngai so ma ko fa ku e o ka mia o pa u ngai kim e o ka foi wa mai le la o fie ka pe no pengai ya ka ko ma fu ka pe o le ala vai fa lo ngo ya lo ko ke le ku la nga yo ka ko pa nga uma o ku ho sa va ya mai se pol ya ngai u so foi ma ka mam ki nga ma ku fa finge ku le mang ya me se ku ma mau ka fa fio la lo lang yo ya so sa mo ya
O whakalopanga ni kai au wange la wo fionga fong fikalai ma sui fong fikalai. Whātai mamalo, la whatai ngā whai mamalo, ia mo ria tele ia wha mo mo ngon nei aso, ngā rue ngon la whenga iai. Ia, ka ko papia i o ngawhai. Tātou whera pia mamalo alo whātu. Ia, soi po ia. Ia, soi po ia. Tarai kai mamalo i nā whale asiu, da inga taulangi, da inga o mawaenga, ia mala inga o sātuala, tarai kai mamalo, ia ole pule ole isi whaasao, ngai ngā kai whale o, o le pule o le whaasao, ngai le whaisua ali taf. O maumalo vo i lea nga e asi whaisua ea nga i maave ia nga mea angu. Ia, e aru e kani ele sua i kai. Ia wa o le recipe ale na maumalo. E so se taimia ia nga i maumalo e asi whaisua. Wa pe o maumalo le wa tuu uma i ele whaatuatuanga. Ia ele mawenga misi me o le mea angu. Lua maave ka mu malfanki. Ele ki ora a sauli po ke ke nga misi ali. O kere i vai se kala. Ke va ko a mamalo, vai a ka sorry. Ya nga fa malo, ele fa ngo fia ko nga ruenga vai lange o vai ka ka le mamalo oi sorry. Ele ma se sole ngu wari fia kama ya maumalo vai la ngole mastale o vai ngol nga kai fale ya me se le fa sao le fia ya ele ya la se si foi le alu fe au se nga kai nga e lo le ya maumalo me ala kupa ya ala so ival ne ya fa so ya foi el manato ya voi ni se la tau fa manato ina so i forma so fa na le so. Ia o ai lava lo fa manatu lo nasa soifua po se aso fa manatu se anniversary ia po se maa ia po le aso vol nei na tu wa ma ftanga ma se pele ia ma se mama ele loto ia anga lele li ia la to uma fa manatu ina la to soifua ma swana ia fa tai le tu mi ia le tu fa manu ia le tu e tulu im fa poponi sto sanga stele soifua ma le ola. Tasi ia vaenga tele na pise fo ia whaatulanga por kalame a inga la tau ma ere nga tau vaenga ia tele to muai o whai poiponga o sau whai o mese fo ila tau reunion ia mese o whamana tuina o mei o maa o tunga mau ia o ne liu to whanga vaenga uma whapena ia ma lor whai a inga relei ma lor fo ilio sio si a inga relei o ka koui e nye inga whama itea ia e vili whafo e mere kupe whai ai ia a hoila a hoila ole au ngala na al vilia tua inei ia sau vilia tua inei sau le ala o wai pe o vai tau nei e tumu mai ai ia nei tatu ai nga mai vafo e o mai rola ia nga ole le fa mai pai pa ia ai se i fa ali la le fa ka upaki mal fa ka fiki la vai nga nei ai mo wai foi la ka kala e mai vafo me re ku wa sa Felar me de cosol fácil la forma de recupere a árabe dale ku mai ai ko sale mai e wo fia si ma o male wala ya la ku ku fale lo ma ku ai o mai ale ai ola sa pelu vai a to pa fo mai le mo avao le si ma ya malo nisi o tatu o tunu o le fo tunu mai a tunu mau tan malo foi nei tatu wainga ya mai se nisi o tato tunu o le wa mata mai a ta faonga ma so malolo ya malol malanga maluia baba e tu fa fota fia o fa malu lo fa timu tolu mtai pea lo tato tunu ma sila silane ya ngor tau a timu ya fai makoma ole ason se va tostoso ia ele mana mia o kui lo se vai venga le pa o pa pe e mawela memma kamare ku po mori be ole ai e mawel memma pe a kui mal se vai pa o saulo se va tostoso ia nga wala fidia o ka ko nei o mor se ia mai se tulanga vo ie lo of timu lo of fatimu ia o lo fa malu ia ma ele yale au mai pe se ofu spea ke wa sofa vo se ka wa te o ma salfa finya po fe ave nga spea ia vo me mor kamalo le kai ya ele kai e fai sa o ya mami mai se ofu nga le ku le ako ai se va ngala wa e alwa o ya so elo ofu ia nga ye lo la ile me va penga tara noanga ia mana i lava singa o tai au
ma taringa e tawhiri hia ina ua tātou taunu mai le teim te rofoi leo ta mastaimi e au tātou re liu le tala mai le teo whawa manoni. Sila tawhiri? Ia o le tātou proklame tātou whaasoa masani pe ona iai, ia lea tae au ma lea tae au. Ia a mai se fo i o tūlanga pe ona i lea lau sumai al tātou tunu, o le whamanatu lava ia tali lau malu al tae au, ma vaipo wa inu au whala au. Ia a mai se o lau sangwa le mū le nei aso e whaisina timu, na i whanau ia onga lau ngā tongi, ia a mai se luma malu le atunu i ngā ruenga, ia whenga solo i fo i ma whemalanga inga, e le taunu mai mai atunu ma mau, ia whai tete o leo fo tau leo tau taunu mai Samonde, ia ma le malu ulu ma le palasio timu nga awar whaat timu, ia a mai se fo e nei whanau le whale, o le fo i e, o le a mata fo i le asol so ia mai asilo makuar kai au e pogala so ia, ia e vavea mea ko i inga o le adik. Ko uar ko inga e vavea wai pe fai tele fai ngala au tinifu ia la iti silo maktua. Ia ai e whaalongo mai loa wa apakar ko inga ia file mu loa. Ia ai o la foi se upuma se tala wa. Tau la ulu foi tato fa sol nei taia ia o le nganga lava ina ia tato tau fai mawar fia ia e ngalu e fia le nei aso ia va pena nei le nganga le o le li itu te mafai vale ngato Samoa mai sel fa mai nei tato pa anga ya tuno mal tato fa sol na ia se ta foi le ono ta mo ai man via tele nei aso fa fonga tato tuno